¿Quieres dejar de roncar? ¿Sabes por qué es malo para tu salud? Te cuento dos consejos que me han ido muy bien con mucha gente. El primero de ellos es ser consciente de su respiración y que en el día a día no respiren por la boca y siempre usen la nariz. Esto va a hacer que no estén taponados y que poco a poco su sistema nervioso automatice que esa respiración tiene que ser por la nariz y no por la boca. ¿Esto por qué es importante? Porque la noche, porque el dormir es el momento de descansar, de regenerar, de recuperar, y cuando hacemos por la boca, esto no se da de manera óptima y tiene un efecto en tu salud. Segundo consejo, utilizar esparadrapo o pegatinas para sellar tu boca. Como todo, habrá que valorar la causa de ese ronquido, pero muchísimas personas han empezado a utilizar esparadrapo y sinceramente en semanas y meses han dejado de roncar. Así que ya sabes, si quieres que tu pareja descanse mejor, que no te deje, tienes que respirar por la nariz y utilizar esparadrapo sí o sí.